Phaibai sidi. Phaidi, phaidi, phaidi takhurok, phaidi, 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 phaidi bukhurok. Long live, long live. Long live, long live. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. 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 Khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Tini o jaga chini Chintaram hatio kaisa lamsokmung panda, pandani bisingtwi chwng o jaga chini logi tongo, chini kaka, chini West Zone ni chairman tongo, chini sub zonal vice chairman tongo, chini jora tongo, sikla bodolni tei bwrwi bodolni bo tongbaio. Chini 11 family ni o jaga 39 voters tini Bubagrani logio, Bubagrani thansani mario, Bubagra bai baksa yapri senani bagwi phainai chini lukurokno chini ang nijini torof tei party ni wngwi chini Tipra Motha ni wngwi chwng borokno lamsogo tei khakchangma tei hamjakmung yapharo. Tei Tripura hani joto Tiprasa rokno omo hai kheno phaidi Bubagrani logio waisa, o waisa chwng one last fight ni logio chini Bubagrano chwng logi riwi chini o hani bwsarokni je manthai sokthai bebakno chwng separate state ni bisingtwi chwng nalaiyani hinwi jotono koinani muchungo. Tini mo Chintaram kami, hingkhe kai mo Simna constituency ni bisingo kwlaio. Tini o kamini bororok bai luarijak pandao tini o kamini no 11 family ni 39 voter chini Tipra Motha join khlai phaikha. Ang borokno lamsogo. Tamni hingkhe kai chini thinangni kahamni bagwi, thinangni chobani bagwi chini phan nango. Borok tini phaimani bagwi chini phan teibo raknai, teibo kwraknai. Bwskango chini choba teibo kotor tongo. O kotorni choba borok bo seng kwrak wngwi logi ri phaimani bagwi borokni paiphlaiya hambai. Chwng abo kasanani bagwi no, Rajya Bidhan Sabha thanai chwng kok sanani bagwi no, omo chwng last fight ni jora tabuk bo tong takhurok. Kisa kisa borok o jorano mulloban jora riya, ore pore wng tong takhurok. Jora tongthani khasiya ino chwng mwnago hap thanai ta. Salsa mwnago hamnai. Tabuk bo jora tongkho. Bubagra chwng logi ri tongkho takhurok. Bubagra Sri Sri Pradyot Kishore Manikya Bahadur sara Tripura rajyo o guriwi sakni kolomtwi khiklaiwi, mokolni muktwi khiklaiwi, takhurok nini ani bagwi songram lorai khai tongo takhurok, andolon khai tongo, chwng bono chwng logi ma rwnai, logi ma rwnai. Ek somoy chwng oro sadin rastro tongmani, 184 jona rajotwo khaimani, chwng oro sadin rastro tongmani, sadin desh tongmani. Rajani sason tongmani, masa ma nungya kwrwi, jaga jomi obab kwrwi, chwng omo hai tongmani, chwng tongma hai khe chwng andolon hai nangla khumu, twini bagwi andolon hai nangla khumu, lamani bagwi chwng andolon hai nangla khumu, chakrini bagwi chwng andolon hai nangla khumu, chwng oro soyong sompurno tongmani. Sudu oro Ganamukti Porishad totha CPM ni je bhul rajniti karone chwng tini omo hai wng thangkha takhurok. Omo chwng pogwi thana kokya. Pogwi thana kokya takhurok. Omo bagwi no khajani takhuk tei bukhuk song jora tongbo tabuk o jorano chwng khai manna nai. Khai manna nai. Asini ani se seta puro bukta salangkha. Chini 9 tarikh o Notun Bazar o chini Bubagra phainai. O Bubagra phaiman jaga o, phaiman jaga successful phainai hinwi ang nokno asa narago, joto thangmani hinwi ang tai bisi bar kok saya. Chini bwskango chini village committee chongmani tongo. O village committee o chwng Korendi Morindama hai khe joto niji niji sakni kolomtwi khiklaiwi ni kaham khe samung khai thangwi chini je 21 ta bising 21 ta chwng bina porinda pass khainani joto swmai tangwi thanani bagwi ang nono asa bisas rwgwino. Sal 9 August Indigenous Day, o Indigenous Day no twiwi chini Maharaja Ha Bubagra Sharad Chaudhary bisingo Sharad Chaudhary school mung nokhlao phainai. Aboni bagwi chwng jorani bising thangnani bagwi amchaini lukurokno khabai khukbai koi horjago. Tini o jaga kaisa chikon se koktwma sanai takhuk tei bukhuk song. Chwng tini o jaga uansugwi thangkha kai mo Tipra Motha kuno rajnoitik dol ya. Mo kaisa jati niti dol se. Mo chini hani bwsarokno mwthangnani bagwi se tini Maharaja Ha Bubagra bwskang aguk phai takhuk tei bukhuk song. Tini o jaga o chini o Tipra Mothano kebengwi baksa borok sokomorna swkamanani bagwi kwbangma chukili khlaio. Abo bomo hai khe, obo kisisa chikonsa kok sanai takhuk tei bukhuk. Jora kaisa o buphangno ruwa tanphuru, ruwa jokhon buphangno tanphuru buphang tamo sa, "O ruwa nwng ani jatno ta tansidi," hinwi sao. Aphuru a jorao tamoni sa buphang, buphang saphuru ruwa sao, "Ang nono simi ruwa simi tanna hwnkhe tani maya. O jagao o ruwani buphungo sabo hapjak naidi. O ruwani buphungo buphang naisik naimani buphang hapjak. Buphangni jatno buphangno tamo hwnwi hwnjago takhuk tei bukhuk." Tini bo hai kheno chini o hani bagwi, chini o hani bagwi tini Maharaj takhuk phaima jagao tini chini borokno, chini Tiprani, Tiprasano wngwi kwbangma borok phaikha. Jora kaisa o nini Bangladeshi go back, Bangladesh ni borok thai joto chwng vote bachai hinai, a borok rokno tabuk ruwa buphung wngwi tongo takhuk tei bukhuk. Borok simiya, tini teibo naidi, je jagao mui morong bwtwi de hin tamo hwnmano, borok jatini kok sayasa jortwi, Rajmalani kokno sayasa jortwi, bongni botritao kuno suru singya, tini bo hai borok si tini jatiyo dolo thangwi mano, bo tamo sasinai takhuk tei bukhuk. Borokno chwng tamo bisa chasinai? Boni bagwi takhuk tei bukhuk, taibo tongo chini Tiprasani ruwa buphung. Je jagao rajani kok sai phainai, a borok rokno tak sanai, raja borok tong ba hinwi hinai rok. Bo jaga thang soknai takhuk tei bukhuk. Boni bagwi aswk bara kok sajaknaiya. Tini norok omono ma bujinai. Buphang jokhon ruwano tanphuru, buphang ruwano saka, "Nwng ano ta tansidi," hinwi hinphuru, "Ang simi nono tan maya, ani ruwa o sabni jat hapjak buphung, ruwa buphung neno buphang, o jat rogo chwng ma sinai takhuk tei bukhuk." Boni bagwi tei bara kunu kok sajaknaiya, watwi omo hamari si phaio, khabainani khabilnani kwrwi, din chini bwskangni o 9 tarik August, o 9 tarik August o jorani bisingo chwng thangnani bagwi o amchaini lukurok takhuk tei bukhuk song maphani soman songrokno chwng haino hai koiwi sajago, jorani bisingtwi phaidi chini International Indigenous Day yakheba hayungni hani bwsarokni salno chwng kaham khe hohom bodol khe palai lainani. Boni bagwi chini tei alada kunu bara kok saliya, Tipra Motha, TWF, YTF, Bubagra ayuk lokthung, chini motha teibo kwrak wngthung, o kok kwcharwi norokno noni bwskango ani chikon se kok.